Dr Rhianedd Jewel ydw i ac rydw i'n gweithio fel darlithydd y Coleg Cymraeg Cenedlaethol mewn Cymraeg Proffesiynol. Fe raddiodd y myfyrwyr cyntaf gyda chanlyniadau anhygoel mae'n rhaid dweud. Graddiodd 57% ohonynt gyda gradd dosbarth cyntaf ac fe enillodd y 43% arall radd 2-1 uchel. Mae canlyniadau cyflogadwyedd yr adran hefyd yn dangos pa mor werthfawr ydy gradd yn y Gymraeg, oherwydd mae 100% o fyfyrwyr yr adran a raddiodd y llynedd mewn gwaith ar lefel uwchraddedig neu mewn addysg bellach 6 mis ar ôl graddio. Os o'n i eisiau gwneud Cymraeg, dyma'n sicr oedd y cwrs o'n i eisiau mynd i wneud, a gan bod na un prifysgol arall yn cynnig dim byd tebyg, oedd hynna'n helpu fi wedyn yn meddwl, dwi'n sicr eisiau dod i Aberystwyth. Caiff y modiwlau eu dysgu gan fwyaf gan ddarlithwyr yr adran, ond fe gewch chi glywed hefyd gan bobl broffesiynol sy'n gweithio mewn sefydliadau Cymraeg eu iaith. Gael rhywun yn ei gweithio cyfieithu ar y pryd, gen i bobl o'r wasg a bobl o'r Prifysgol, bobl o wahanol feysydd yn siarad efo ni, a mae'n wych cael gweld rhywun sydd yn y swydd a sef o profiad blaenllaw o wneud y swydd yn dod i siarad efo chi. Mae Cymraeg Proffesiynol yn rhoi cyfle gwych i chi ddatblygu sgiliau ymarferol ar gyfer y gweithle. Yn hoff beth i siŵr ydy'r agwedd ymarferol o'r gwir gwadd i deithiau, a hefyd y ddwy brif dasg dwi'n gwybod amdanyn nhw wedi gwneud nhw llynedd yn y flwyddyn gyntaf, sef golygu cylchgrawn llenyddol o ddraig a trefnu noson lenyddol i naws. Oedd y ddau brofiad yna'n andros o fuddiol i mi, a mi fydda'n lot o dyfodol. Yn yr ail flwyddyn, byddwch chi'n cael cyfle i wneud profiad gwaith fel rhan o'r modiwl y Gymraeg yn y gweithle. Does i gwasanaeth cyfieithu Llywodraeth Cymru yn Aberystwyth a Gaerdydd ac yn adran gyfieithu Cyngor Gwynedd hefyd, ac oedd o'n brofiad gwych yn cymharu y llefydd hynny a gweld sut oedd y Gymraeg yn cael ei defnyddio o fewn y sefydliadau. Bydden ni'n annog unrhyw un sydd yn ystyried unrhyw faes i fynd ar brofiad gwaith. Mi ydych chi'n cael y traddodiadol a'r modern i gyd efo'i gilydd. Wedi bod yn agoriad llygad, dwi wedi cael gweld gymaint o gyfleoedd sydd yna i bobl sydd yn dewis neu gradd yn y Gymraeg. Mae o'n rhywbeth dwi'n meddwl fydd y cyflogwyr yn edrych arno ac yn meddwl, waw, mae hi'n sefyll allan. Anamal iawn bydden ni yn troi unrhyw un lawr. Dwi'n yn cofio i fi i wrthod cynnig swydd unrhyw un sydd wedi dod o Aberystwyth, ac maen nhw wedi bod yn gyffeiliad mawr dros y chwarter canrif ddiwetha i pres. Mae'r Gymraeg yn agor drysau ac mae'r cwrs Cymraeg Proffesiynol yn cyfuno modiwlau iaith a llên traddodiadol gyda modiwlau sy'n cynnig sgiliau galwedigaethol hynod o bwysig ar gyfer datblygu gyrfa ar ôl graddio. Mae hi'n gwrs amrywiol, diddorol a hynod ddefnyddiol. Os ydych chi'n ystyried Cymraeg, wel ystyriwch Gymraeg Proffesiynol yn sicr, achos mae o fatha rhyw Gymraeg supercharged rwsyn.